Wih, kemana kita, wih? Tahu dak tempatnya nih? Kita sudah digusur. Ini namanya Nipa. Ini jalan Nipa ini namanya. Nyasar ke sini.